Malɛ malɛ, gua̱ni mal. Rɛy wecdan kä Gambɛla kɛ jɛn kɔr juɔk ɛn ɛmɛ kɛ jɛn ruɔ̱n 2021 ɛmɛ kɛ jɛn pay 8 ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ ciek mi ci nyɛkdɛ ciɛ näk. Ciek ɛmɔ jɛn cɛ nyɛkdɛ cɛ jɛ juɔ̱r raan. Cɛ raan go̱r ram mi cu moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö ba nyɛkdɛ ba yiëëdɛ ba jɛ bath. Mi cikɛ ben kä da̱a̱r rɛw ci kɛn cual dueer ruac kɛn kɛ jɛ. Ŋäc ciek ɛmɔ ni ɣöö dɔ̱ŋ lat kɛn ruac mi gɔaa cu tuɔɔk ɛn ɣöö cu kɛn ɛ yan. Mi ci kɛn ɛ yan ɔ cu kɛn ɛ cu lath duëël. Cu ram mi da̱a̱n ɛ ca jur ɛn ɣöö to bɛ ciek ɛmɔ bɛ yiëëdɛ bɛ jɛ bath. Cu ɣöö thi̱n kä mi kuɔc jɛ liɛɛr raan. Ku nyɛkdɛ kuɔl ɛ te raar guic ɛ naath tin kɔn dee ben cäŋ. Gua̱m cɛ tekɛ nyiɛŋ mi tɔt mi cu ben. Cu na jiök kɛ ŋu mi wiɛɛ rɛy cieŋ. Ci ciek ɛ juɔc ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Gula jɛn ciek ɛmɔ gual kuɔc ni liɛɛdɛ. Mi cɛ tuɔɔk ɔ a ci kɛn yiëëdɛ ci kɛn ɛ bath. Cu ben raar cu ciek ɛndan ɛn näk raan cu jɛ kuën yio̱w kɛ ɣöö cɛ latdɛ cɛ jɛ thuk. Ɛn guɔmɔ cu ciek ɛmɔ cu cɔwdɛ yɔt jɛ. Cu ciek cu cɔwdɛ cu yɔt jɛ kä jiökɛ jɛ ɛn ɣöö to tëëkɛ mi jɛ tuɔɔk kä nyɛkdä. Ɛn täämɛ ji̱n ber kɛ ɣöö ba bi naŋ duëël wal. Mi ci na benɛ ca ciek ca bi jek ci yiëëdɛ jɛ jiɛn ca ciek ca jɛ ka̱n ca naŋ duëël wal. Mi ca naŋ duëël wal ca jɛ thɛm thil gua̱a̱th mi tekɛ puɔ̱nydɛ mi tekɛ buɔt mi dee kulɛ guic ɛn ɣöö to jɛn inak kɛn jɛ. Mi ci na̱a̱t thi̱n ɔŋ guɔmɔ ca liɛɛrɛ ca jɛ thiap ca ji̱ go̱o̱r tom tomdɛ nɛmɛ mi ti ŋuɛ̈tdɛ mɛ ca jɛ duany thi̱n. Kä ca liɛɛrɛ bä ca jɛ kucɛ lo̱c ca rɛl in kɔn in te rɛy li̱i̱kädɛ ca kɛ puɔ̱t. Nɛmɛ jɛ nan ci tuɔɔk rɛy kä Gambɛla. Gɔaa yɛn ɣöö dee mɛn dee kɛn riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɛn diaal lɛt. Naath diaal pär kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi nyɛkdɛ bi näk cɛ gɔaa. Ji̱n dee nyuur ciëndu dee ya go̱r ni mɛth ɛn da̱n ba ka̱m ji̱ ɛ cɔwdu. Cɛ gɔaa yɛ ɛlɔ̱ŋ raan ci go̱r ɣöö to bɛ yiëë raardiɛn bɛ jɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Nɔmɔ mi ci rɔɔdɛ lar ɛ wek Gambɛla ciek mɔn tämɛ ca jɛ ka̱n ca jɛ lar duel yɛn. Riɛŋ mi di̱i̱t.